lagi dengan aku Kakak. Dalam vlog aku kali ini, aku ingin berbagi resep bikin sup ya teman-teman ya. Ini untuk kakak-kakak yang kerja di luar negeri ya, karena ini resepnya orang Cina seperti itu. Biasanya ini saya rebus setiap majikan saya lagi batuk pilek seperti itu. Intinya ya bawaan sakit, batuk pilek, badan sakit semua seperti itu. Kadang kan setiap pergantian musim kan seperti itu ya teman-teman ya. Dan kali ini aku ingin berbagi dengan teman-teman semua, semoga bermanfaat. Jadi jangan kemana-mana, ikuti terus channel aku. Yuk, ini teman-teman, apa aja. Nah, seperti ini ya teman-teman ya. Ini yang aku mau buat sup. Aku jelaskan satu-satu ya. Ini daging babi ya, daging babi. Namanya kalau yang kerja di Hongkong atau kerja di Makau mungkin tahu ya. Ini namanya cucin. Berhubung ini kecil, makanya disebutnya cucin cai. Pokoknya bagian dari babi lah seperti itu. Nah, di situ ini ini dulu. Ini namanya Kobe, bisa disebut juga janbe. Terus ini mufako, berhubung ini udah saya potong ya, diiris saja jadi 4, jadi jadinya seperti ini biar rasanya lebih keluar seperti itu. Terus ini namanya fuyi lengji, ini mahal ya teman-teman ya. Ini semacam kayak jamur, cuman dia udah dipotong-potong. Terus belinya ya pokoknya ini semua bahannya kecuali babi ya, ini belinya di Yokfong seperti itu. Yokfong tapi yang untuk obat-obatan tradisional Cina ya seperti itu. Terus ini lampahang, terus ini sasam, ini yang namanya sasam, ini namanya yokco ya. Terus ini namanya apa ya, waisan. Ini waisan yang udah kering ya seperti itu. Caranya kita pakai po yang ini. Kalau pakai po yang ini mungkin rasanya lebih enak ya, soalnya ini bisa mendidih sendiri. Kalaupun apinya udah dimatikan. Pertama kita nyalakan api. Ayah, apinya nggak mau nyala teman-teman. Ayah, apinya nggak mau nyala, mungkin kompornya rusak. Udah ya teman-teman ya. Nah, apinya udah nyala. Aduh. Nah, apinya udah nyala. Terus kita rebus air sampai mendidih ya teman-teman ya. Kita rebus air sampai mendidih, tapi saya lebih suka rebus airnya sendiri. Ini udah mendidih. Saya tuang ke sini. Setelah airnya mendidih, kita cuci semua bahan ya teman-teman ya. Kita cuci semua bahan. Semua bahannya kita cuci dulu. Setelah kita cuci bersih, langsung barengan nggak apa-apa ya teman-teman ya, masukkan semua langsung nggak apa-apa seperti itu. Seperti ini kita masukkan semuanya, terus kita cuci bersih. Nah, kita cuci bersih, dicuci. Setelah kita cuci bersih, ini tadi soalnya udah saya cuci ya teman-teman ya, mungkin direndam sebentar lebih baik ya, maksudnya biarkan nanti lebih cepet gitu loh, lebih cepet rasanya itu keluar seperti itu. Nah, seperti ini teman-teman ya. Sudah saya cuci bersih. Terus setelah airnya mendidih kita masukkan ke sini. Kita masukkan semuanya bahan-bahannya. Jangan lupa daging babinya juga dicuci bersih ya teman-teman ya. Setelah dicuci bersih kita masukkan juga. Terus ini masih ada ini, bentar. Nah, kita masukkan. Aduh, tumpah semua teman-teman, tumpah semua nih. Terus setelah semua bahan dimasukkan, kita tutup. Nah, kita tunggu sampai mendidih. Terus kita pakai api kecil aja ya. Kita rebus kurang lebih antara 1,5 jam sampai 2 jam seperti itu. Nah, nanti hasilnya seperti apa, ikuti terus ya teman-teman ya. Dadah. Dan inilah hasilnya teman-teman. Nah,
Semoga bermanfaat videonya. Terima kasih. Jangan lupa like, subscribe, dan komen. Terima kasih. Assalamualaikum.